Hani rong lam sugani channel. So tinini video belai no nangmani tai belai no swrwng na video. A video no paithak jora nai tai video no chajakri share khai di. O sangsaro kebo no dushita rede. Kaham borok bonono tongthong mung renai. Hamya borok bonono swrwng renai. Haikeba sungno phorongnai. Tai jotoni kahamkuk borok nono muitu khairenai. Nini future no nung kaham khanya hanai ta wansukdi. Nini tomung chamung no se nung sulaidi. Nini tomung chamung no se nung kaham khadi. Nini tomung chamung se nini future no kaham da khanyai hamya da khanyai bini yagose. Khorasa sukbai hamjagui yakari kalangja khake tongnani belai no kosto tongnani belai no kotin hayanda haifana na salcha salnai saltam na bokari ke tongui thangkangge bono muitu khayawai nung tongui mankangge nung salbrom brom no bokari nya nung tongui manai afro nung wansungnai ang matama agi cover hai ingui fakya hanai Palaya, he geba busy, o palaya, obo asak kuthugya, o sangsaro kebo busy ingya, kebo palaya ingya. Bojori se bonono importance, heke bonon nangjago hungkake, bonung bai koksanai. Abo bini yago se bonono terasajak ya. Din chengmani wan sungma bai chengo haifano jefru din pai thango abo hongkake bini bisatai chengo sungje wan sungma rongno adino khaini yango hani bagino jedino tongthongnani phayo adino tongthongnaradi o sungsaro kebono bisas khaita tongdi kebono asa woita tongdi tangai hingake o sungsane bororo ketal no khake ketal bai malai khake lai thangmani borongno pogoi thangbayo